To czekaj. Akcja! Plan filmu Bajzel po polsku. Materiał archiwalny telewizji TVT. Potem już będzie następne ujęcie, to Haber to potem dopiero wyjdzie. Aha. Bo nie będę tego widział, żeś to wiecie. Tyś przyszedł teraz z tego miasta, choć ty do tej baby musiał iść, to tam butla z planu. Odkapać. No i zalodali, zgniecie i do... No to teraz stoisz w tym miejscu. Idziesz nawet? Akcja! O, witam pana, co pan? Widzenia, panie. Żeby przed kamerą się wiesz, spotkać. No to tu. O, witam. Witam mnie. Nie. To Ale wiesz co, odległości muszą być takie same między wami, nie? Bo inaczej się nie spotkacie. pana, jak synne A ja zrobił? żegnam pana, panie. No właśnie, bo już inspektorze. ta Tasia ma pod pieronem ciężko, widzę, tak. To parę cegieł. A parę cegieł takich, tak? No. Widać, no, kłaniam się. Parę cegieł jest na rogu. Do widzenia, panie inspektorze. Dobra. Teraz tak, jak Jurek idzie, to teraz trzeba by... A i tylko dostaniesz ta flaszka, może być. Nie, to my już dali tak, jak żeście się pożegnali, do widzenia, i ty idź tam, a ty... No, to jakbyś to miał. Akcja! Ola, Ola! Jedna Ola, druga Ola. Do przedszkola. Przykleja pamięta. Ma być adekwa, bo ważny inspektor Chodzi tylko o Ole, żeby jej dać... tylko... Ale na to jaki inspektor coś tam... No to tu chodzi tylko o wstawienie koresów z innego ujęcia. Są nabicie mi wartko, tam jutro są jakiś ważny inspektor przyjeżdżał. No dobrze, zrobi się, zajmij się tym, dobrze? Dobra, to wystarczy tylko, bo nam chodzi o Ole, ale Ola... Aha, kurde chłopie, dobrze, żeście sam są nabicie mi wartko, tam jutro tam jakiś ważny inspektor przyjeżdżał, muszę iść No posprzątać. dobra, zrobi się, weź, zajmij się tym. Prezes się Ale go boi, już, co? już uciekł. Ale się na Inspektor? Ja inspektor ważny. Jest elektryko. Kiedy on przyjął? No za godzina tu będzie, godą mu. Ja wiem. Dobra, czekajcie, a nie są Jurek... Kurde chłopie, dobrze, żeście sam są nabicie mi wartko, tam jutro i ważny inspektor przyjeżdżał, muszę iść Jak to? posprzątać. Gdzie? Inspektor? Prezes już poleciał, bo nie chce się z nim widzieć, no za godzinę tu ma za być. godzinę. No. Słuchajcie, do roboty, sprzątać wszystko. A ja się nie Ale nie tu mam im co nabić No to zajmijcie się, nie? Bez hełmu. Tu ja był, ty był tu, białe szczeliki był. Nie potrzebujesz ich teraz, nie potrzebujesz. Ty idziesz w środku. Tutaj, tak? Teraz wszystko pasuje. Bo było tak, Ja. hełmy. Ile moja bluza? Daj mi to ze mnie. No. Ja bym to zrobił. Jak? Nie możesz wcale czasu, nie będzie. Trudno ustalić. Pa! I umyjcie ją, o! Proszę. Tylko szybko! Dobra. Dobra. Kłopoty. Cholera, szkoda. Rekwizyt. Okej. Ja TVT, chcemy się dowiedzieć, co tu będzie budowane, co tu powstanie. Jak to dupna, to tam wszystko ciulnie. Jak to ciulna, wszystko dupnie. Słuchaj, ja już normalnie zgub. Ja nie wiem, co tam będzie. Czy jakieś krematorium, czy spalarnia śmieci, rozumiesz? Ja już zgub. Nie wiem, co tam będzie. Idziemy. Idziemy. Nie to. Stop,
Dzień dobry, telewizja TVT. Chcemy się dowiedzieć, co tu powstanie, jaka inwestycja. Jak sam dupnie, to wszystko ciulnie. Jak sam ciulnie, wszystko dupnie. Chłopie, telewizor tu je. Ja już zgub, ja już nie wiem, co tu będzie robione. Jakieś prosektorium, krematorium, sanatorium, ja już zgub, ja już nie wiem, co sam będzie robić. Dziękuję, do widzenia. Dzień dobry, telewizja TVT. Chcemy się dowiedzieć, jaka inwestycja tu powstanie, co będzie budowane. Jak sam ciulnie, wszystko dupnie. Jak sam dupnie, wszystko ciulnie. Co będzie budowane, pan się orientuje? Dzień dobry. No proszę pana, prawdopodobnie to ma być wszystko wyburzone. Na tym miejscu ma powstać jakieś tam krematorium, prosektorium, sanatorium, już są nie wiem. Dzień dobry, telewizja TVT. Chcemy się dowiedzieć, co tu będzie budowane, jaka inwestycja powstanie. Jak sam wszystko ciulnie, to sam co widzicie dupnie. Jak dupnie, to wszystko ciulnie. Może pan wie, co tu powstanie? Dzień dobry. Wie pani, nie, do końca nie wiem, ale prawdopodobnie tu ma powstać spalarnia śmieci, jakieś... Okej. Odsuńcie się tam z tyłu, bo was widać. Doluś! Dolek! Powiedz, dziękuję za wywiad, nie? Okej, akcja. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dobra, tam bardzo do tyłu nie jest, bo tam by tam... Halo, panowie, może panowie Dajcie wiedzą, mi co tu będzie spokój. budowane. No co będzie budowane? No nie wiem, no ta lampa to jutro dopiero powiesimy, no bo... No tak dzisiaj- zaplanowaliśmy, że będzie Zaplanowaliśmy. wisiała lampa i ona musi być zawieszona, no. Musimy to wykonać. No bo tam ciemno ostrożnie, no nie Tak. widzi, wie pani. A Dziękuję. o reszcie, no to Dziękuję. trudno powiedzieć w tej chwili. Do widzenia. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.